Bonjour à tous. Alors aujourd'hui, on est parti sur un poème de Verlaine, parmi ses poèmes de jeunesse. Donc voilà, c'est tiré de Fête galante et Jadis et naguère, donc ils sont regroupés dans un seul recueil. Vous pouvez voir donc dans le titre, ça s'appelle Les Loups, qui est un poème assez long. Euh, voilà, bon, bah, on est parti. Vous me pardonnerez la tenue un peu plus dégagée, hein. C'est jeudi, c'est jour de canicule, on est parmi les 18 départements en canicule, c'est parti. Parmi l'obscur champ de bataille, rôdant sans bruit sous le ciel noir, les loups obliques font ripaille, et c'est plaisir que de les voir, agiles, les yeux verts aux pattes souples sur les cadavres mous. Gueules vastes et plates, joyeux, hérisser leurs poils roux. Un rauquement rien moins que tendre accompagne les dents mâchant, et c'est plaisir que de l'entendre cette hosanna vile et méchant. Chair entaillée et sang qui coule, les héros ont du bon vraiment. La faim repue, la soif saoule, leur doivent bien ce compliment. Mais aussi, soit dit sans reproche, combien de peine et de pas nous a coûté leur seule approche, on ne l'imaginerait pas. Dès que, sans pitié ni relâche, sonnèrent leurs pas fanfarons, nos cœurs de faux et de lâches, à la fois gourmands et poltrons, pressentant la guerre et la proie, pour mainte nuit et pour maint jour, battirent de crainte et de joie à l'unisson de leurs tambours. Quand ils apparurent ensuite tout étincelants de métal, oh, quelle peur et quelle fuite vers la femelle au bois natal! Ils allaient, fiers, les jeunes hommes, calmes sous leurs drapeaux flottants, et plus forts que nous ne le sommes, ils avaient l'air très doux pourtant. Le fer terrible de leurs glaives luisait moins encore que leurs yeux, où la candeur d'augustes rêves éclatait en regards joyeux. Leurs cheveux que le vent fouette sous leurs casques battaient, pareils aux ailes de quelques mouettes pâles avec des tons vermeils. Ils chantaient des choses hautaines, ça parlait de libre combat, d'amour, de brisement de chaînes et de mauvais dieux mis à bas. Ils passèrent. Quand leur cohorte ne fut plus là-bas qu'un point bleu, nous nous arrangeâmes en sorte de les suivre en nous risquant peu. Longtemps, longtemps, rasant la terre, discrets, loin derrière eux, tandis qu'ils allaient au pas militaire, nous marchâmes par rang de 10, passant les fleuves à la nage quand ils avaient rompu les ponts, quelques herbes pour tout carnage, n'avançant que par faible bond. Perdant à tout moment haleine, enfin une nuit ces démons campèrent au fond d'une plaine entre des forêts et des monts. Là, nous les guettâmes à l'aise car ils dormaient pour la plupart, nos yeux pareils à des braises, brillaient autour de leur rempart. Et le bruit sec de nos dents blanches, qu'attendaient des festins si beaux, faisait cliqueter dans les branches le bec avide des corbeaux. L'aurore éclate. Une fanfare épouvantable met sur pied la troupe entière qui s'effare. Chacun s'équipe comme il sied. Derrière les hautes futaies, nous nous sommes dissimulés, tandis que les prochaines haies cachent les corbeaux affolés. Le soleil qui monte commence à brûler, la terre a frémi. Soudain une clameur immense a retentit. C'est l'ennemi. C'est lui, le sol résonne sous les pas durs des conquérants. Les polémarques en personne vont et viennent le long des rangs. Et les lances et les épées parmi les plis des étendards flambent entre les échappées de lumière et de brouillard. Sur ce, dans ces courroux épiques, la jeune bande s'avança, gaie et sereine sous les piques, et la bataille commença. Ah, ce fut une chaude affaire, cris confus, chocs d'armes, le tout pendant une journée entière, sous l'ardeur rouge d'un ciel doux. Le soir, silence et calme, à peine un vague moribond tardif, crachant sa douleur et sa haine dans un hoquet définitif. À peine au lointain gris le triste appel d'un clairon égaré.
Le couchant d'or et d'améthyste s'éteint et brunit par degrés. La nuit tombe. Voici la lune. Elle se cache et montre à moitié sa face hypocrite, comme une complice feignant la pitié. Nous autres qu'un tel souci laisse et laissera toujours très quoi, nous n'avons pas cette faiblesse, car la faim nous chasse du bois. Et nous avons de quoi repaître cet impérial appétit, le champ de bataille sans maître n'étant ni vide ni petit. Or, sans plus perdre en phrases vaines, dont quelques sots seraient jaloux, cette heure de grâces aubaines, buvons et mangeons, nous, les loups. Je vous remercie de m'avoir écouté. J'en profite pour faire une petite annonce rapide. Ceux qui sont un petit peu sur YouTube, ce genre de choses le savent sans doute. YouTube a arrêté de financer avec de la publicité. Donc je vais arrêter de me financer de fait avec ce genre de choses. C'est pas comme si j'avais vraiment commencé. Donc il reste, pour ceux qui veulent me soutenir, évidemment, ce qui est évidemment gratuit, hein, c'est-à-dire mettre des pouces bleus, des partages, ce genre de choses, et le Tipeee, qui est toujours en place, et puis mon recueil à mer en mer. Vous avez le lien dans la description. Dans la description, également, comme d'habitude, vous aurez le texte de ce poème un peu long. Je vous remercie, et comme d'habitude, n'oubliez pas de lire de la poésie.